Tikulandira kuti nomvera pano pa Nyasa VoiceBox wireless yanu pa YouTube pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo pamene pa Chingerezi timati politics, governance and the rule of law. Lero takubweretserani mawu a Bambo Kalindo amene ndithu tonse tikudziwa ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera maufulu kuno ku Malawi. Ndiye iwowa audio yawo ya lero akunena kuti ulamulilo wa one party system kuno ku Malawi unatha ndipo lero tili mu dziko la democracy. Iwo unena izi pochoti tamvetsera kuti kudowa pachitika nkhani imene otsatira chipani cha Democratic Progressive Party DPP amenyedwa kapena kuti kuchitidwa chipongwe ndi otsatira chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ndipo Bambo Kalindo akunena kuti izi sizololedwa mu dziko la democracy ngati Malawi. Zimenezo ndi ndale zachikalekale ndipo ngati dziko tikupita kutsogolo tisapangenso ndale zokhabana ndale zonyozana. Nkhani ine imene Bambo Kalindo akukamba lero ndi yakuti mene parliament kapena kuti nyumba ya malamulo ikutsegulidwa next week azipani zotsutsa makamaka chipani cha Democratic Progressive Party chimene chili chipani chachikulu kwambiri mboma kapena kuti chotsutsa boma chikalimbikire pa ntchito yake yoonetsetsa kuti zokambirana ku parliament zikakhale zakupsa ndipo asakachite chibwana pakuti amalawi ambiri akuyembekezera kuti akalankhulira. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox pamene tikumvera mawu a Bambo Kalindo. Ladies and gentlemen, if you have just tuned in, this is Nyasa VoiceBox, the platform where Malawi finds its voice on issues to do with politics, good governance, and the rule of law. Please consider subscribing and stick to the end, as we would like to see your views and comments in the comment section below. As always, we ask you to be respectful because this is a platform where every Malawian's opinion is valuable in the development of Malawian politics, good governance, and the rule of law. Stick around and thank you for tuning in. Chaka cha 2024 chaka chimene chitionese mbonaona zakipingo, chaka chimene amalawi tione zinthu pano pa Malawi politics, chaka chimene tione kodi weni wa genuine anali ndani kapena wa fake anali ndani, chaka chimene tiaone ma activist amene ankanamiza amalawi kuti amene ndi ma activist kuthawa roho yawo ya uactivist ndi kumakalowa ndale makamakaso kumakajoyina zipani zimene iwo akhala akuzitukwana. Ine ndine Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, presidenti wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyimirira amalawi muchilungamo mosagwedezeka, mosafuna chuma kuchokera kuboma, kuma timangoyima pa chilungamo kuwayimirira amalawi amene alibe mawu, the voice of the voiceless, the last man standing. Mawu anga oyamba kapena langizo langa loyamba mama wa uno lero pa 4 February 2024 nafuna ndikumbuse chipani cha Malawi Congress Party kunena kuti dziko lino ndi la democracy, dziko lino losira one party system. Ndamva chisoni kwambiri kuona azimayi akumenyedwa, azibambo akumenyedwa, makamaka achipani cha DPP kudowa dzulo kwamene anthu aja anapita kukakhala ndi msonkhano wawo makamaka ku constituency kumene kudali amayi Kalirani kalekalero jini Kalirani. Mchitidwe umene uwu ozunza azimayi, ovula azimayi siwololedwa muno m'Malawi. Ndipo munayenera mudziwe kapena mukhale inuyo omalizira a MCP kuti mukakhale mukupanga nkhanza kwa azimayi mu dziko la democracy. Mwina kalekale lija tikanakhoza kukumvesani kuti mukupanga nkhanza chifukwa nthawi imene ija kunali one party system,
koma pakali panopa kuli multi-party system imene ikupereka uphungu kapena ufulu kwa munthu wina aliyense kusapota chipani chimene iyeyo akuchifuna, ngakhale kuti ku Central Region anthu amakutenga ngati ndi kwa MCP. Ndizomvetsa chisoni kuti siku la lero tizikapitiriza zomwe zichazakhala zikuchitika mbuyomu, zimenenso inu a MCP mwakhala mukuzidandaula kunena kuti anthu anu akhala akumenyedwa. Timaganizatu kuti inu mukhala ngati anthu amene muti mubwerese change in Malawi's politics, osakhala ndale za usavaji zomamenya anthu chifukwa chokuti sakusapota chipani chanu. Izitu ndi zambiri yakale komanso zinthu zonunkha makamaka mu democracy. Ndimafuna ndipemphe bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti lipite kudowa likafufuze nkhani imeneyi and bring all those culprits to book. Komanso inu mabungwe a amayi, ndikunyazisatu azimayi anzanu kuti anthu azikavulidwa pagulu pakana achipatala azikapereka nsalu ku azimayi atavulidwa ndi anyamata a MCP. Ndikuona ngati inu azimayi makamakaso inu azimayi amaloya mukanatengapo mbali kufuna kuteteza democracy komanso kuteteza azimayi muno Malawi. Pang'ono ndi pang'ono ngati sitisamala, dziko ili likubwera ku one party system kapenanso ku dictatorship. Chifukwa mmene akupangira a MCP mwaone ali pa drive yogula anthu, akungogula ndi zibekete zomwe cholinga kuti akhale ndi relevance pa ground. Amene wakunamizaniyo kunena kuti kugula anthu ongokhale zibekete ndiye kuti mukhala ndi support akukunamizani. Chifukwa anthu ena amene mukuwagula inu ni ma rejects mu society, amene sangabwerese any meaningful change kapena positive change ku dziko lino la Malawi. Tikungokuonerani pamene mukupanga ndale zanu, ndale za usavaji, ndale zimene anthu ena anaziyeserapo mbuyomu koma zidawakanika, anakagwera nazo kuzenje. Inunso lero a MCP mwaona ngati mwafika mukuyandikana ni Mulungu, mukuona ngati dziko lino mukulichita on. Ndafuna ningokuwuzani kunena kuti kodi tu amalawi adapanga kale chisankho chawo, ndipo firiko taziya amalawi ukamamva mene akulankhulira akuchita kunena momveka bwino kunena kuti ifeyo MCP ngakhale tili akonko, ifeyo MCP ngakhale kuti ndife a Central Region, ifeyo MCP sitikuyifuna limodzi ndi chakwera. Ndiponso kulibe zokunena kuti ati khaya kapena kuli chilima khaya kuli ndani na amene ali mu Tonse Alliance. You have goofed good time. You have goofed big time motero kuti so amalawi alibe nanu chilako lako. Chifukwa amalawi ankayembekezera kuti pamene chilima ndi chakwera atenga dziko lino ndiye kuti nkhani za corruption zitha. Mmene chilima ndi chakwera atenga dziko lino ndiye kuti amalawi akhala pa mtendere. Mmene chilima ndi chakwera atenga dziko lino ndiye kuti muzipatala muzikhala mankhwala. Mmene chilima ndi chakwera atenga dziko lino ndiye kuti alimi azamva kukoma kwambiri. Komanso ndiye kuti kundende kuzakhala anthu okhawo amene ali wokuba zenizeni. Koma zaoneka kuti imene ija inangokhala njira yokuti muwinire mavoti koma osakhala kuchita zenizeni pa ground. Ndipo ngati kuli boma limene laba kwambiri, boma limene laononga kwambiri, ndiye ndi ulamuliro umene wachakwera ndi chilima, umene appetite yawo ili kwambiri yalunjika kwambiri kwa anthu kapena zichito zokuba. Mu MCP kapena mu Tonse Alliance muli akadaulo akaswiri mamafia okuba. Ndipo sizinachitikeponso mu history kuti tikakhale ndi anthu okuba mu dziko kapena mboma kuposa mene aliri mu MCP kapena mu Tonse Alliance. Ndiye olo mutagula anthu mutatani amalawi anapanga chisankho chawo kale. Ndinangofuna ndikuchenjezeni inu a DPP komanso zipani zonse zosusa
kunena kuti pakali panopa wiki inoyo parliament ikuyamba kukumana. Nthawi yanu yokuti mukaoneke kwa Amalawi kuti munapita kukatumikira Amalawi ndi inoyo. Ino ndi nthawi imene muti mukaonese kumtundu wa Amalawi pamene mukukakumana ku parliament. Makamaka inu zipani zosusa ndi iwe chipani cha DPP chimene chikakhale ndi chipani chachikulu mu parliament. Nyengo inoyo ya 2024 kapena 2025 budget imene mukukakumanaye ndi pamene Amalawi ati akakuikeni pa muyezo weni pamulingo, akakuoneni kuti iniyodi you are ready to save the country kapena ndi inunso zisiru. Nthawi yokuti mukaonese iniyo kuti you are indeed an opposition block ndi inoyo, chifukwa nkhani zimene zina afuna akakambirane kumene koko ndi nkhani zokuti mukuziziwa kale. Nthawi yokuti mukaonese kuti iniyo ndinu a opposition ndipo Amalawi akudikirira inuyo kuti mukapange zinthu zokuti zipulumuse dziko ndi inoyo. Koma soka ilo tili ndi aphungu a nyumba ya malamulo, ena olephera kulankhula ngakhale izizungu, ena chibwerereni mpaliamenti musanalankhulemo sikolo limodzi, komanso ena okonda makobiri kwambiri. Motero kuti china chilichonse chimene chimabwera ku parliament chokhuzana ndi makobiri iniyo mmavotera. Iyi ndi nthawi yokuti mukapulumuse dziko, chifukwa mukapusa pang'ono ndi pang'ono nyumba imene ijayo ikusanduka ya MCP. Ndipo ngati mukaonese kupepera kwanu, Amalawi saza kukhulupirirani ndipo saza kukhululukirani. Iyi ni nthawi yokuti mukayime nji ndi Amalawi makamaka pa mavuto amene ali muno Malawi. Amalawi akuzunzika koopsa ndipo anthu amadalira kamena ankadalira ino anthu andale kuti muapulumusa, koma zikuoneka kuti nonse osusa komanso olamula akukhala ngati ndinu ana abanja limodzi, zochita zanu ndi zimodzi. Chimene mmaziwa kumene koko ndikuthamangira kukamwa tii wa 10 koloko, tii wa 3 koloko, kudya chipisi, kudya masoseji, kudya nkhuku ndi kulandirako makobiri ma allowance. Mulibe nthawi yoganizira munthu wakumuzi. Kodi munthu wakumuzi wakwathu kuja kumene munachokera inuyo mumuthandiza bwanji? Mupereka guidance otani ndizo cholinga kuti munthu kumuzi akhale pa moyo wabwino. Lero taonani anzanu ayamba kugawa chimanga, koma akugawa chimanga kwa anthu abale awo okhaokha. Ngakhale even in your constituencies anthu akuzunzika kwambiri. Iyi ni nthawi yokuti mukayime nji, chifukwa chimangachi akachipangira kampeni iniyo mwathera pompo. Mukuyenera kuti ulendo uno a opposition makamaka inuyo a DPP mukaonese kuti ndinudi one the strongest party in the house. Mukangopanga manyaka anu ndi pamene DPP ikathere, chifukwa siku kapena nthawi yokuti anthu adziwe kuti kunja kuno kuli opposition, nthawi yake ndi imene iyi pamene kuli crisis. Ndipo mukakangololera kuti parliament izikapanga zinthu zokuti akakuchiteni dictate makamaka nkhani ya leader of opposition, muziwe kuti mwathera pompo ndipo Amalawi sakukhulupirirani, ndipo Amalawi adana nanu kwambiri. Lero mamuona president uja akapanga matama uja wayamba kuliratu. Manena kuti ine ndigwira ndi ntchito ndi wina aliyense, ine zoyambana ndi anthu sindimafuna, ineyo ndimafuna za mtendere, inezo zokuti azindiyambanisa ndi vice wanga, ine sindimafuna. Waziwaliti zimenezo? Popeza nthawi yonseyi zonse zija zimachitika iwe ukuona. Ana ako anapita kumakamenya anthu, ana ako anapita kumakazuza maburundi, ana ako anapita kumakabera maburundi, zonsezo yo umaona. Ndipo wakhala ukuzuza anthu mu chipani chanucho, mwakhala mukuzuza anthu Amalawi mosiyana-siyana. Lero mwaziwaliti kunena kuti inu mufuna muzigwira ntchito ndi anthu. Zaoneka kunena kuti nokha amene mwayiona patali gemu, kunena kuti gemu ija yakula. Amalawi yayamba kundisika, pena paliponse ningowoozedwa. Ndi chifukwa che mukumabwera lero ndi cholinga kuti muzinama kuti aye ineyo ndigwira ntchito,
ine zoyamba na ndale za ku Malawi zothana sinimakwanisa. Mukwanisatu chifukwa kukubweraku ndiye muwowozedwa simunati. Anthu azichita kumanyamula mipini wa uyo kuthamangisa chifukwa Malawi tikunena pano ndi okwiya. Lero tikamaona ma-activist ena akuti ati akukalowa ku MCP timangoyimba manja phu kuti koma umphawi ndi woopsa. Ndalama anakonza. Tikamaona andale ena akumabwekera kumanena kuti ati iwo akupita kukalowa ku MCP umangoziwa kuti Satana anayenda wapasi. Amalawi ndalama anakonza. Ndipo anthu amakonza kuphana chifukwa chokonda ndalama. Anthu amakonza kunyongana, kusiyana, kudana pa ubale chifukwa cha ndalama. Mwaona andale amene ati alowe mu MCP chaka chino. Tinanenatu kuti ndi kampeni mudi, ndalama siyosera nayo. Mwaona mayina kutoko mayina alipo anthu amene ati alowe ku MCP chaka chino Amalawi simukhulupirira chifukwa cha makobiri. Makobiri anamperekeza Yesu. Kodi ngati Yesu anaperekezedwa ndi makobiri kuli bwanji inu ndi ine? Oh yes, born Kalindo, the DC. Dear subscribers, thank you for sticking to the end of the audio. That was the voice of Born Kalindo, one of the major activists here in Malawi, speaking on a few issues regarding politics, good governance, and the rule of law. Before you go, we ask you to consider subscribing if you have already not subscribed to our channel, and to leave a comment in the comment section below, because here in Nyasa VoiceBox, we believe that your opinion is very valuable and would like you to be part of the conversation surrounding the development of politics, good governance, and the rule of law. Once again, thank you for tuning into Nyasa VoiceBox, and we wish you a pleasant day.